Also, Nathan, haut uff die Runde. Ein Fremdwort. Haut los, Action. Here they come again! Pass auf. Was ist hier, Restaurant? Weil der Peter planmäßig mehr da in die. There you are. Ja, wie das schon, ne? More enemy rail cannons pounding the hell out of our transport craft. Und Kumpel, hinter mir zum Bier. Trying to rig it open. Looks like we've got another wave coming. Do your duty. Another attack! Take up positions at the windows and hold them off. We gotta buy Pitney some time. Alter, Doktor, kein Ziel oder was? Freunde, zur Verteidigung. Alter, da haben sie ihre Billigrechner erinnert. Da ist immer ein Schung. Wo war denn der Plan? Hat den Plan gehabt? Da fliegen die Fensterscheiben, gell? Einen Zoom. Was tue ich mit dem Zoom? Bei der Blauwurst. Ein Feuerpunkt. Und ich glaube, wenn ich das richtig gesehen hab, da gibt's 18 Level. Beim vierten sind wir schon. Lieutenant, stop wasting time. Pitney's waiting for you at the access hatch. Marking radar now. Die Zeit verschwenden? Verschwende nie meine Zeit. You're supposed to be the latest and the greatest, and you don't even have ballistic shielding? Come here. Hold still. They did the same thing to me. Ja, aber there's this dip switch they forgot to. There you go. Ballistic shielding. Watch this. Didn't get hurt there, did you? So, jetzt krieg ich ein ballistisches Schädel. Wie praktisch. Success. Got one door open. Aber jetzt bringt er grad was. Now for the next. Wenn du Energie hast. Ja, wenn du keine hast, dann schaut dumm aus, der Wisch. Ja, die Chinesen. Die unverschämten Namen. Weg da! Oh Gott, ich seh schon. Ein EMP, oder? Da bringt der Schädel auch nichts mehr. Bedeutet, wenn er mir die EMP um die Ohren haut, dann geht meine Funktion nimmer. Ein Nano-Boost. me? What's wrong? Is your body rejecting the augs? I'm ordering an evac. Not necessary, soldier. The lieutenant's fine. You got hit by an EMP grenade, didn't you? Electro... What? Da rumfummeln. Geh weg da. Someone else has hacked into the system. Running a trace route. Ein fremder Hacker. Got his position. Be right back. I'll be back. Kimm gleich wieder. Ja, der böse Hacker. Der sitzt da drüben. Jawohl. Und die Blume kann man besiegen. Und Freunde, die mich vorstellen, Ned mein Name. Und zum Scherz bin ich aufgelegt. Moment. Etwas für die Birne. You're taking a lot of fire there, Frost. Use your shield augmentation. Maul, quatsch nicht rum. Komm, Bruder, hopp doch. Da unten is aa schee. Aha, war das? Der depperte Hacker. Pass auf, was haben sie im Angebot? Lauter Softdrinks. Ein Weißbier haben sie keins. Wie immer halt. Pitney here. Good job, Nate. But we've pinpointed a second hacker. Check your radar. Das heißt wieder zurück, oder? Und beim Jonas läuft schon. Läuft noch nicht. So, das geht von der Haustür. Doktor Laguna. Granaten für alle, tät ich sagen. Geh weg da. Alter, da springt mein Kollege rum. Komm, los. Wenn ihr da drinnen aussieht, okay. Die Chinesen schlossen. Also, wo haben wir bis angeschlagen? Autobus. Die Kleinigkeit. Für zwischendurch. Bei der Hacker, der sitzt da drüben. Der blöde Hermi. Still working on breaking their locks here, Nathan. But Hobbe erinnert. Hürt aber. EMP-Granaten. Nice work. Und deaktiviert. Incoming! Everybody off that Also mit Left. Nate, stay inside! Oh Gott, do lafft er. Hürt aber. Frost! Ed, enemy 209. Reinforcements are inbound. Need heavy suppression fire pronto. Go! Den hammer gleich. Hey, Eddie. Und hat Schnauten voll. Wart einmal. Alter, der Plan war wohin? Da hinten. Oh Gott. Alter, Rakete oben. Sechs Stück. Here they come again! Here they come again! Der springt da rum. Will schon raus, hab das Energie. Ja, mir pfeift das hier. Good to see you again, man. Wobei, da sind wir schon. Komm, hinterher da. Go! We can handle this! Ja, der Major Chung is auch schon da. Und selbstverständlich, der Pit nei. Und der Zhongji. Der rennt auch wieder der letzte Volltrottel.